Warsa Manginang, Pajupang Musei tadi program tahun, program ibadah minggu, tanggal 15 Maret 2026 di Minggu Letare, nomor lapatan, Marlas ni Roha Mahamu. Jamita di minggu tasaderon dia nasihan kitab Efesus bidu 5, mamuka sian ayat walu, tolas suai saplopat, di bangsan sopek minggu, marparange songon anak-anak ni hatiuran, atau hidup sebagai anak-anak terang. Terpun di Jamita boleh tajah di kolom deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Padohan anak-anak hatiuron dada hola namar tudu-tuduon tu identitas nai baru. Alai do tu parange manang cara hidup nai baru. Lapatana adong perubahan. Molotai da manginang filosofi ni hatiuron manang natorang dang adong nabuni manang nahulip di natorang. Jadi terputar di minggon di tonah do tu hita mariti surat ni Apostol Paulus asal gabe jol mana mangolu di bagasan hatiurok kita. Lapatan na dang adong kepalsuan, dang adong gabus, dang adong na ditutupi. Baik di pakatayon, di pangalaho, soksongoni disude aka pendapat manang penilaian. Di zaman sonaro na manginang gudang do jolma bertindak mengambil keputusan manang pasaton hatana atas dasar-dasar kepentingan. Molorkot do hamu di nasida, belon na do hamu. Alai molodang adong utung na di nasida, tinggal non na do hamu. Bahkan jol manang jelas-jelas bersalah tetap do menyewa pengacara asa adong membela nasida di pengadilan. Dan selama harga cocok akan selalu ada pengacara yang mau mendamping mereka walaupun mereka bersalah. Sude atas dasar ubah nama amanginang. Alai diturbukta di mingguon di tonahon si Paulus matuhuriana adong di Efesus asa marparangi nasida songon anak-anak hatiuron. Ima aka jolma napasahaton aha nasitong une manang soune petikina. Unang hirasi Simon Petrus ujuna ditakup halak parise Jesusi. Gabi merga bana disangkalibana Jesusi holan alama biar ibana ditakup. Walaupun di kemudian hari memang dia membuktikan kesetiaannya kepada Yesus, maradu mati ibana dipersilakon holan alani haporsiona tu Yesus. Jadi huriana di Efesuson pe soni do amanginang. Ada orang somaso ha Kristenon agama si pelebe gudona arong di Efesus. Jala Dewi Artemis ma na di Sobanasida. Ketika kemudian Paulus dan Timotius mulai rajin menyebarkan kekristenan di kota Efesus yang notabene penduduknya adalah orang-orang Yunani, di dalam gudang mahalak Yunanion napasato dirina di padidihon, di halak Kristen, mulai ma diancam maka halak Kristen Yunanion. Mereka diancam, jala ditakup, jala disiksa, ala ditadikon nasida ajaran yopung nasida ima Dewi Artemison. Jadi dia polisi Paulus manasida jala dipergugui. Dipengok mamusia tu nasida asa unang mulak nasida tuha holomoni. Jala ikon marasing do nasida siya nakajol mana saimian dope dina hulumi. Nasi pasaton di Jamita manginang na parjolo transformasi identitas siya na holom gabi na tiur. Ayak walu didok ay na holom do hamu na jolo. Alay tiur do anggon waing di bagasan Tuhani. Lapatan na halak naong ditobus martite murar di Kristus ima halak na baru. Na ditubuhon jala mangolu di bagasan hatiuron. Sudedo halak hiamar dosa manginang. Sudedo hiamang ulah nakkan nasosuman. Aidang adong jolo may nasikop. Alay na jolo may, anggap may sebagai kisah-kisah lama, manang pengalaman hidup. Anda yang sekarang bukan adalah Anda yang dulu. Anda yang sekarang adalah Anda yang hidup dalam status baru, yaitu anak-anak terang. Nunga tading beak keparangina burki, sonari nunga tasulukot be parangina baru. Di bawah ini tanda madirita ise dohita molo takas do tanda dirita anak ni raja unang bimangulu songon anak ni hatoban molo anak hatiuron dohita unang bisay mulak tu na holom gabi parhasomalan na denggan mahita alan ikut jaga do reputasi do nama baik kamanginang unang sampai martihas tuan nami asa unang di jok kali jahalak kita songon pat ni halak batak met pesi hapor di jungjung do uluna inna. Hita do nama baik kita sangap di jolo ni jolma, jala hita do natong baik kita marlea di jolo ni jolma. Napa dua hon parangin anak hatiuron ima gabe parhasomalan na renggan. Hatiuron di son dada holan teori amanginang alai adong do perbuena. Dito si Paulus tolu warna ni natiuron. Habasaon hatigoran do tasitongan. Habasaon ima ganu pambahenan nama korhon lasni roha tuham molekta. Isarana ringgas mangurupiak kadongan sisi urupon. Patun di pakatayon jeladang pendendam. Hati goran ima gabe halak nama punya integritas, manang prinsip-prinsip hidup yang jelas. Si ulah hati goran do tidak kompromi dengan dosa, jala berani bersuara menentang segala bentuk kejahatan. Hasitongan ima tulus jala jujur tusuri halak. Tidak munafik, tidak pro-proan, manang tidak berpihak ke satu-satu kelompok, manang sada-sada halak. Ulahun ma'ana menurut urhata sitong jala unang tutupi akan salah. Jadi sudena tuluna manginang ikon sadala dor sudena dinalaho membuat keputusan manang mangulahon aka ulahon. Segala keputusan dan tindakan kita haruslah baik
adil dan benar. Arong do sada ulahun manang haputuson benar tapi tidak baik. Sitong do na taulahun aledang tama. Contohna, sadarion na mangulahun pesta mangadati mahita di sada gunung serbaguna. Hape tepat disadari, adong na marhabot di roha, manang namod ding jonok tu gunung serbagunai. Nah tumangot doa manginang di papid lokasi pestai tu ingaran na asing daripada dipaksaon marpesta hape adong na lagi marhabot di roha. Dengan do na mangulahun adat, alay hurang tamado mula marpesta pas adong na modding. Ido makana dido dia 10 tak kasih hamu manang dia lo moni rohani Tuhani. Na patuluhon sikap niya na hatiuron, mamisangi aka ulaun hahulumon. Dito pe mamisang aminang dada nagabe pailay lahod jol mahita. Sebab manusia sangat anti terhadap kritik dan teguran. Maka nagabe adong dopat dohan na mandok, si sogo dohala na pasahaton hasitongan. Balisa, lasia do rohani jolma molo dipuji. Jadi sonarion nunga gudang cara-cara alternatif laho paubahon parangi buruk ni sesahalak. Tanpa menyinggung perasaan mereka, mamisang manang paingotot jolma nda ada hulan marhite hata, alay boy do marhite perbuatan. Contohnya, manogyon na sila marminggu manang madoho ti pertanggiangan. Jala molo songgot marminggu dongan niba na sohya marminggu ikon diapresiasi do manginang. Harus dipuji sebab orang-orang cenderung ingin mengulangi kegiatan-kegiatan yang mendapatkan pengakuan positif. Amin ima jona boy hubago kami mudah-mudahan maon boy manabai persiapan muna di dalam mangaradihon jamita tu hari minggu. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Mauliate.